while walking, or while you are bending or stretching, or whatever the postures or whatever internal and external object you have to encounter, you just note it with or observe with mindfulness. That observation of mindfulness or sati should be observing on the object as if it is spreading over or enveloping onto the object from the beginning to the end of the process. So in that way, you are having a security in yourself, just like you are visiting an unsafe place. If you are visiting an unsafe place, you need guard. Then you have to guard from every corner. You need to have the guard from every corner. So within us too, to have security within ourselves, then we need to have sustained mindfulness all the while, so that our life is always secure. But if we fail to do so, that moment is the time our life is insecure. So if we are visiting to any place, to have security within you, security for you, then you need to send the guards or sentry to each and every direction. Likewise, within us too, we need to be secure. So to be secure, we need to have that strong mindfulness in us. If we are able to have that strong mindfulness in us, then our life is secure. Not only it is secure, but it is strong and it is firm. And to have this firm, strong and secure quality of sati or mindfulness within us, there are some factors or some conditions we need to have help as a help or connective factors. So that's why Sarah explained that as for a bhikkhu, bhikkhu means whomsoever wanted to liberate oneself from the line of suffering, maybe human being or deva or Brahma, as guided by the Lord Buddha, to each and every occurrences, all the bhikkhus should dwell in with strong or sati or mindfulness. Buddha Sadhana bhikkhu appear, though yogi appear, we don't let that book go. Sikan it down so that she was Sikan Suraga, she had like Malukong Yogong, Tami Chetia, Shang Jimbo. There are many a town at Baro, many a town at State up from you, Tima, Toya and Dreboli, who will be about the Atobo town. Tikan she will go down, Jelusi, the bhikkhu be that. Two them had do neither deal of it. Two of where see them had do where see deal of it, when you love is solution. Told them, any of where see it, where see my stomach had a Tikan, down or Madramati, somewhere of my Tika Malay, she did Malavo, Daji. Down Masawaya, the Taiwan Malavo. You know, you get the cool, the Taiwan Yaula, so Maswema to Itamat had a Tikan or Lena of her. Be at the Tao Muro, Maswemati, somewhere of her. Tilusoya, level, you get gone for a city. Tashi didn't come here over for see for when you got social thinking it. Dama, we are going to be long out, television looking. There are Tikan at Tao, Soya the Bukuha, two lady Yola with Luciano. Go and go Javoli. Long you eat one lower. Long you eat down, you are the long you hear two them a view body, go along the 2 years to down south, so the long you eat you cover. For you go
သောစကားရိတ်တာဆိုလို့ရှိရင်ဧကတရားနီးနီးပြည့်ပြန့်တော့ဉာဏ်စည်းရိုးတိုင်းရှိနေမှလို့အကြောင်းအားလျော်စွာမတမာသူတွေကတခါတခါဝင်ရောက်ပြီးတော့ပေါ့လေသူတို့လိုတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေယူသွားကြပါတယ်အဲ့ဒါကအနှောက်အယှက်ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ဒီလိုအခွင့်တာရတာကတော့စဉ်းစားကြည့်လိုက်လို့ရှိရဲ့လုံခြုံရေးမလုံလောက်လို့ဆိုတာကိုလည်းကြားပါတယ်အဲ့တော့လုံခြုံရေးတွေတောက်ဆောက်ချထားတော့သူတို့မှာတော့လုံခြုံရေးရှိနေပြီငါတို့အရင်လိုပေါ့လေတတိမထားပဲနဲ့ပြုလို့မိလို့ရှိရင်တော့လုံခြုံရေးရဲ့လက်တွင်းရောက်သွားမှာပဲလုံခြုံရေးအရေးအရောက်နေမြင်နေတာနဲ့ပဲသူတို့ကြောက်ပြီးတော့ကျွလွန်ခြင်းပဲလို့မကျွလွန်ရဲတာမကျွလွန်ခြင်းတာပေါ့ဖြစ်ပြီးတော့ဒီမှာလုံခြုံရေးကဟန်တားလေးဖြစ်ပြီးတော့အနောက်ဆက်တွေကလုံလုံချုံဖြစ်နေတာဒါခွန်ကြီးတို့ရိတ်တာမှာလက်တွေ့ပဲအဲ့ဒီသဘောသွားလေးတွေဒီလားလဲပြီးတော့ယောဂီကိုယ်တိုင်ကကိစ္စသမားဖြစ်ရမှာပဲလုံချုံတဲ့ကိစ္စသမားဆိုလို့ရှိရင်တော့အနောက်ဆက်တွေမဝင်ရအောင်ဟန်တားသူလည်းဖြစ်ရမှာပဲလုံခြုံအောင်ထိန်းသိမ်းသူလည်းဖြစ်ရမှာပဲအဲ့လိုဖြစ်ရတာဟာအများအကျိုးအတွက်မဟုတ်ဘူးကိုယ်ကျိုးအတွက်ပဲကိုယ်ကျိုးအတွက်ဆိုတော့ဥစ္စာရင်လို့ဥစ္စာရင်ခဲဆိုတာပါကိုယ်ကျိုးကိုယ်စီဝါလိုလားလို့ရှိရင်ထိတ်တန်တဲ့ကြိုးစားမှုရတဲ့ရှိရပါပဲထိတ်တန်တဲ့အထုံးရတဲ့ရှိရပါအဲ့တော့ဒီထဲရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ယောဂီကြီးကလည်းယောဂီတာဝန်ကြည်ပြုံပါမှာလာရကျိုးနှက်မယ်ဆိုတာပေါ့လေသဘောပေါက်ကြဖို့ပါပဲအဲ့တော့ကိုယ်တိုင်လုံခြုံရေးတွေပေါ့လေအသီးသီးလုံခြုံရေးတာဝန်ယူကြဖို့ပါပဲWhen a being is considered as a bhikkhu, that being should abide to the two rules. That is, one is discipline and another one is duty. As for the bhikkhu or the monks, they have to abide to the conduct as a bhikkhu should follow, and what they should abstain, and what they should practice, they should practice. To take up the practice means they have to take up this Satipatthana Dhamma practice, that is to nurture and culture the mind. So whenever one is trying to join in a community or in a community as a member, then one needs to carry out the duty. If one is not carrying out the duty or one fails to abide to the discipline, then you are not a dutiful person and you are not following in accordance with the discipline. But if you want to join a community, you must be able to abide to the discipline that are laid down, and you must be a dutiful person what you have to do. So every member in a community, each and every individual must be dutiful and they must have the discipline. Only if they are able to endow with these dutiful qualities as well they abide to the discipline, then when they are working for the welfare of the other, then they can carry out the work in unanimous manner. So to carry out the work in unanimous manner, each and every individual needs to have security for oneself. So Cyril gives an example that how it is important to have a security for oneself is because by seeing into this forest center, there are numerous people from numerous sects, from numerous areas. They have to take their own duty. So as this forest center is so wide that it is nearly 100 acres, so although there were fence surrounded to this fence were made to this forest center, but when
at times when the security were not enough, there were some petty thieves who came in and took what they want. So Siara says that is the time one should realize the security in this place is not enough. So to have a complete security to each and every corner, there must be a sentry or a security person must be placed. So in that way, if there is enough of security in this place, there is no more of petty thieves. No one try to trespass to this center. So they are scared because they come to know that this place is well secured. They dare not come in. So why? Because the cause is there is full of strength of security to each and every corner in the forest center is present. So that's why there is no disturbance anymore and you are staying in a secure place. Likewise, as a yogi, if we want to have a security or secure, if we want to have a security in ourselves or to make yourself secure, then we need to place a guard within ourselves so that you will have a security, and also you are hindering or protecting from the attack from outside as well inside. So in that way, as a yogi, if we realize this fact, Siara explained, as for one who do really wish for the benefits of oneself, we have to rely on our own. We need to take refuge to oneself. So that's why while we are in this place, we need to follow to the disciplines that are laid down, and we need to be dutiful what we have to do. So to become as a well-dutiful person, as well you are following and abide to the discipline, then if a yogi follows these two rules, then you are making yourself as a secure person. ရှင်ယဟဆိုလည်းရှင်ယဟစီကံလူဆိုလည်းပဲလူစီကံအတိအတိရှိကြပါတယ်ဒီစီကံတွေဟာယဟန်ကျင့်ဝတ်လူကျင့်ဝတ်တွေပဲကျင့်ဝတ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲစီကံပဲစီကံဟာလိုက်နာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဖို့ရှင်ယဟန်လည်းရှင်ယဟန်လူလည်းပဲလူအလိုက်ပေါ်လေအကြီးအသွေးတွေတောက်ပြောင်အောင်ရှင်ဟန်အစင်တာလူအစင်တာမြင့်မတော့အောင်ညစ်တင်တတ်မှတ်ပေးတဲ့စံတစ်ခုပဲစိကနဲ့ညီရင်ရှင်ယဟန်စိကနဲ့ညီရင်ရှင်စုရှင်ဟန်အကြီးအသွေးတောက်ပြောင်ပြီးတော့ရှင်ဟန်အစင်တာမြင့်မလာတယ်မညီလို့ရှိရင်မေ့မှီပြီးတော့နှိမ့်ကျသွားတယ်လူကလည်းပဲလူစည်းကမ်းတဲ့အညီနေလို့ရှိရင်လူအညီတွေးတောက်ပြောင်ပြီးတော့လူစင်တာလည်းပဲအခြေခံတက်လာမညီလို့ရှိရင်တော့လူအညီတွေးမေ့မှီပြီးတော့အောက်တန်းကျသွားတယ်ဒါဘုလို့စမ်းမယ်လို့ပြောရပါတယ်ကွာတရားမှတစ်ဆင့်ဆက်ပြီးတော့စိတ်ဓာတ်ပုံကြီးအတိမှတိုးစေတဲ့အစိမ့်နဲ့အခုလိုထက်တန်းသတိကံပေါင်းတာတရားတွေအထုတ်လို့စိတ်ဓာတ်တွေပါခိုင်မာသွားပြီဆိုရင်ကိုယ်တွင်းကအတွင်းရသူတွေကိုအသာစီးရသွားမှာပဲအသိဉာဏ်နဲ့ဖြစ်သွားလို့ရင်းကျက်သွားလို့ရှိရင်အစစ်အသိဉာဏ်နဲ့ဖြစ်လို့ရင်းကျက်သွားလို့ရှိရင်ခန္ဓာရည်ဆိုတာလည်းရှိလာမယ်ဘောခန္ဓာရည်ဒါတွေသိအရေးကြီးပါတယ်ဒါတော့တချို့ကတော့ထင်ကြပါတယ်ရှင်ဟာလည်းရှင်ဟာလည်းလူလည်းလူလိုက်ရှောင်ကျင်တဲ့အရာတွေကိုရှောင်ကြတာဟာရှောင်ရှားသူအတွက်သာအကျိုးရှိတယ်လို့ဒီလိုပဲတွေ့ကြပါတယ်မှားတော့မဟုတ်ပါဘူးရှောင်ရှားသူအတွက်သာကျေးဇူးရှိတာမဟုတ်ပါဘူးဝန်းကျင်လည်းပဲအနှောက်အယှက်မဖြစ်ရအောင်လို့ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးသားဖြစ်တော့ပါတယ်ကိုယ်မမှားရအောင်
ထိတ်ချုပ်ရေးမှာလူတိုင်းမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ပြုမှားတွေမဖြစ်ရအောင်ပြောမှားတွေမဖြစ်ရအောင်စိတ်ထားမှားတွေမဖြစ်ရအောင်အတိမှားတွေမဖြစ်ရအောင်ကိုထိတ်ချုပ်ရေးသိအရေးကြီးပါတယ်မှားရအောင်ထိတ်ချုပ်နိုင်လို့ရှိရင်ကိုယ်မှာလည်းပဲကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးအပြည့်နာစာတွေကျင်းပြီးတော့တန်ရှင်းသွားတယ်ကောင်းကုန်ဆိုတာဒီတန်ရှင်းမှုရဲ့နောက်ဆက်မှာအလိုလိုပါလာတာကိုကဂုံရှိအောင်လုပ်နေဖို့မလို့အပြစ်ကင်းအောင်နေတာနဲ့ပဲကောင်းကုန်လာတော့တာကိုယ့်အတွက်တည်းကျေးဇူးရှိတာမဟုတ်ဘူးကိုကမှားရအောင်ထိတ်ချုပ်ခြင်းဖြင့်သူတစ်ပါးကိုလည်းပဲမထိခိုက်ရအောင်ကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲဖြစ်ရအောင်အလိုလိုကိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်တစ်ချက်ကိုနှစ်ချက်ပြအမှန်တန်ကျေးဇူးရှိပါတယ်တကူကောင်းအကျိုးရှိတဲ့အလုံးမျိုးမဟုတ်ပါဘူးတကူကောင်းဆန်တဲ့အလုံးမျိုးမဟုတ်ပါဘူးကိုမှားရအောင်ထိတ်ချုပ်နိုင်ပြီးတော့သူတို့ကမထိခဲ့ရအောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်တဲ့မုံမြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးတဲ့သူဘုန်းကြီးတို့ယောဂီတွေအဲ့ဒီမုံမြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကြီးလက်တွေ့ကြအခုလုပ်နေရတာသမဏဝတ္တဆက်ကောင်းပါလေစောက်တီဆောင်ထိထားတဲ့သီလတွေထိတ်ချုပ်နိုင်တော့အကျဉ်းစားကျွလွန်စော်ကားမှုတွေအဲ့ဒါတွေနိုင်နေတယ်ဒါကိုထိတ်ချုပ်တာနိုင်နေတာပဲကျွတ်မှုလေးတွေဖြစ်နေလို့ရှိရင်ကိုယ်စိတ်ကိုနိုင်နေတာပဲကိလေသာနဲ့မရောရအောင်နောက်အတိညာလေးအစစ်စစ်ဖြစ်လာတဲ့အခါစိတ်တွေရင်းကျက်ပြီးတော့ခန္ဓာရည်ဆိုတာလည်းရှိလာပါပဲတော့ဘယ်လောက်ကိုယ့်အတွက်ကျေးဇူးလည်းရှိပြီးတော့သူတစ်ပါးကိုမထိခိုက်ရအောင်အရေးပါတဲ့ပွားပွားတဲ့နည်းနဲ့ကာဝယ်ဆောက်ရှောက်မှုဖြစ်တယ်လေဆိုတာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ဒီတော့တရားတွေအားထုတ်လို့ရှိရင်စစ်မှန်တဲ့မေတ္တာတွေလည်းထားလာတတ်တယ်စစ်မှန်တဲ့ကျင်နာမှုတွေလည်းထားလာတတ်တယ်သူတစ်ပါးကောင်းစားစိတ်ခြင်းနဲ့ချမ်းသာစိတ်ခြင်းနဲ့ကျမ်းမာစိတ်ခြင်းနဲ့အဖက်ဖက်ကအောင်မြင်စိတ်ခြင်းနဲ့ဒီလိုစိတ်ထားတွေလည်းအားကောင်းလာတတ်တယ်ဒီလိုအားကောင်းသူဟာအဖက်ဖက်ကပုဒ်တိစစ်ဆာရေးကအစပေါ်လိဒီခန္ဓာတည်းခွင့်လွတ်တတ်တဲ့အနစ်နခန္ဓာတည်းသာနာတတ်တယ်သာနာတတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်အတွက်လည်းတစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းပဲမထိခိုက်ရအောင်ပေါ့လေကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ပြီးသူတစ်ပါးလည်းကိုယ့်အတွက်လည်းကိုယ်စိတ်ဆင်းရဲမဖြစ်တော့သူတစ်ပါးအဓိကထားပြီးတော့ကာကွယ်ဆောက်ရှောက်ခြင်းဖြင့်ကိုယ်လည်းမမှားရအောင်ထိန်းချုပ်ပြီးသားဖြစ်သည်ဘယ်လောက်မမြတ်တဲ့အလုပ်လဲဆိုတာကြည့်ပါအဲ့ဒီမမြတ်တဲ့အလုပ်ဟာလူတိုင်းမလုပ်နိုင်ဘူးစဉ်းစားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူတော်ကောင်းစိတ်ဓာတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှလုပ်နိုင်တာဒါဒီလိုအခါမျိုးမှာမိမိသူတော်ကောင်းစိတ်ဓာတ်မွေးမြူပြီးတော့အလုံးမြင့်တဲ့အလုပ်ကိုလက်တွေ့ကြလုပ်နေရပါလားဆိုတာပေါ့လေအာယုပြီးတော့ဝန်တော်ဝမြောက်နေပေါ့လေတက်ကြွကြပေါ့လေကိုယ်ပိုင်ကာကွယ်မှုကောင်းအောင်ပေါ့လေကိုယ့်အတွက်လုံခြုံရှိပြီးတော့သူတို့ကလည်းမထိခဲ့ရအောင်ပေါ့လေကာကွယ်ရေးတွေကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပေါ့လေဆောက်ရှောက်သူများဖြစ်ဖို့အကာအကွယ်ပေးနိုင်များဖြစ်ဖို့သိရကြည့်ပါတယ်As for a bhikkhu, if bhikkhu abides to the moral or the conduct what bhikkhu should observe, or a lay person, if a lay person is abiding to the conduct or the moral that a lay person should obey, then that whether that person is a bhikkhu or a lay disciple, as much as the moral or the conduct are observed, then that person's ability is shine. And not only that person's ability is shine, he has uplifted his standard as well. He is making higher than before. So that's why as a bhikkhu or a lay person, if one follows to the discipline as we should follow, then if it is a bhikkhu, then he makes himself shine and he is uplifting his life. Or
if he fails to observe all these conduct and the discipline, then because his conduct is not properly observed, then he becomes inferior, and his life is dim and not shine. So likewise, as for the lay disciple, if one observes the moral and the conduct one should observe as a lay disciple, he makes himself shine as a lay disciple. And opposite nature, if he didn't observe, then his life is inferior and his life is dim. So not to make oneself dim, but to make oneself shine and to uplift, whether a bhikkhu, whether a monk or a lay disciple. On top of it, one should practice Satipatthana Dhamma practice. By practicing so, as we are nurturing our mind to have maturity and to have noble mind. So if we have maturity of mind, and if it becomes very firm, then we will have a strong endurance within us as well to outside. So once you have this endurance and stability of that mind, then whether you are a bhikkhu or a lay disciple, whatever you needed to abstain, you are abstaining from observing the morality. With that abstinence, not only you are bringing in the benefits for yourself, but at the same time you are bringing the benefits to your surrounding as well. Why? Because you are able to control your deeds, speech and your mind. Because there is a control in your deeds, speech and thoughts, then that discipline is very important for one to become a civilized, to attain the civilized mind or a pure mind. Once you are able to train your mind, then you become a faultless person. If you are a faultless person and no blemish in your deeds, speech and thoughts, then you become a purified person. Once you are a purified person, not only you bring in the benefits for oneself, but also, and at the same time, you bring the benefits to your surrounding. So that's why Sarah explained as it is like one blow, two shots, bringing bilateral benefits to you and to your surrounding. So this way of Satipatthana Dhamma practice, training oneself, it is not a kind of selfish walk or selfish practice, because by guarding yourself or training yourself with sila or morality, then by this foundation alone you have controlled all the transgressional or the wild defilements not to seep as you are observing sila or morality. On top of it, as we are training our mind too, then as much as we are able to control our mind, then our mind will become mature, and the more we nurture, then it will become noble at the due time. So in that way, we will have the endurance from our mind and the threshold to be able to withstand inside as well to the outside become very strong. So in that way, this is the very important or crucial kind of practice to train oneself. So while we are taking up this meditational practice, much and more as we nurtured our mind, we develop genuine loving kindness in ourselves. We become a considerate person. As much as you are becoming noble, you want all the others to be like you, and you will have compassion too. So in that way, you are to whomsoever you have to associate to, you are a patient person, and you are able to forgive to any kind of condition you have to meet to, and you also have a considerate quality, so much so that you want other people to have the benefits as you are achieving too. So how these good qualities dwell in one is by practicing through this Satipatthana Dhamma practice, because of deeper and wider
knowledge we are accumulated. So in that way, you are able to guard yourself. So if you are able to guard yourself, then you are in a secure place. You yourself become a secure person. So if you yourself become a secure person, Sayadaw says how wonderful it is to realize not only you are a secure person, you are becoming a noble person as well. So to become a noble person means only with this kind of training, because of widening and deepening your knowledge, you become a noble person. So to become a noble person, you need to do it practically. With that practice means whatever the object we have to observe, we have to note it in a practical manner as guided by the teachers. So in that way, we are having a security or a self-prevention or protection within ourselves. If we are having the self-protection within ourselves time and again, then you are making yourself improving to become a better person. To become a better person means that is because you are having a guardianship within yourself. So that's why this kind of Satipatthana Dhamma training become an important or a crucial practice to take up. ကိုနေအောင်ထိန်းချုပ်ပြီးတော့သူတစ်ပါးကိုတိရောက်တဲ့ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရေးနဲ့လောကီတက်တဲ့ဂုဏ်ရှိရေးလက်နှစ်တွဲလောက်ပေါ်လာပါပြီ။အဲ့ဒီလက်နှစ်တွဲကိုဘယ်သေးကိုဦးစားပေးတင်တယ်လဲဆိုတာပေါ့စဉ်းစားကြအချက်တွေလည်းပေါ်လာပါပြီ။လောကမှာလောကီပညာတွေတတ်ဖို့ဘွယ်ကြီးဂုဏ်တို့တွေအစဉ်စဉ်ရဖို့ကြည်ရှိဥစ္စာကျွယ်ဝဖို့သောင်းနေပြည်လေယုံနာမကလူလေးဖို့စင်တာမိမိမမနေပြီးတော့ဂုဏ်ရှိဖို့ယာရုဌာနတရကြီးကြီးဖို့စသည်ပေါ့ဒါတွေဟာလောကလူသားတွေမှာအလေးပြုကြတဲ့လောကီဂုဏ်ကျေးဇူးတွေပါပဲအဲ့ဒီလိုလောကီဂုဏ်ပြည့်စုံပါလေနဲ့အပြည့်မကင်းဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုမထိန်နိုင်ဘူးသူတစ်ပါးကိုလည်းပဲစာနာညာတာပြီးတော့မထိကြရောက်ကိုစိတ်ဆင်းရဲဖြစ်ရအောင်လို့လက်လမ်းပြီးတော်တော်များပေါ့လေမဆောက်ရှောက်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာချင်းမွေးခြင်းကမထိုက်တန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါပဲအဲ့ဒီလိုဂုဏ်တို့တွေမရှိပေမဲ့လို့အပြစ်ကင်းအောင်ပေါ့လေနေတတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုမှားရအောင်ထိတ်ထုတ်နိုင်ပြီသူတော်ဘာလည်းမထိခိုက်ရအောင်ကိုစိတ်ဆင်းရဲဖြစ်ရအောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အလိုလျောက်ဂုဏ်တွေရောက်လာတော့တာပဲလူအစဉ်တန်းလည်းတခါလည်းမြင်မလာတော့တာပဲလောကဘက်ကဘယ်လောက်ပဲဂုဏ်ရှိပေမဲ့လို့လူအစဉ်တန်းမြင်မစေတတ်တဲ့ကိုကျင်တရားကင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အပြစ်ကလည်းရှိနေတော့တာပဲအပြစ်ရှိနေရင်ရိုင်းဆိုင်ကြမ်းတမ်းပြီးတော့ပူလောင်ဆက်ဆုပ်ဖွယ်ရဖြစ်တာပဲသူတို့လောကီကုံမရှိပေမဲ့လို့ပြောစရာအပြစ်ကင်းအောင်နေတတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးပေါ့လေတန့်ရှင်းပြီးတော့ယဉ်ကျေးမယ်နှိမ့်ရမယ်အေးချမ်းမယ်ပေါ့လေနှစ်သက်ဖွယ်ရတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနှစ်ချက်တက်ရရွေးရမှာပဲသို့မဟုတ်သိရရွေးရမှာပဲတက်ရရွေးလို့ရှိရင်တော့အမှားလည်းဖြစ်နေတယ်သိနာကိုရွေးတတ်ဖို့သိရေးကြည့်ပါလေအဲ့တော့ဘဝအတွက်သိနာကိုရွေးပြီးတော့လူပီပီသားသားနေတတ်ထိုင်တတ်အောင်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဒီတိပ္ပံတရားကိုလေးနဲ့ဟောကြားခဲ့ပါတယ် So Sayadaw explained, come to this point to become as a noble person, then we need to understand whether you are going to choose the worldly ways or non-worldly ways. So in the Lokiya or
to become a virtuous or a prestigious person in the mundane field, then which way are you going to follow, or which kind are you going to give the top priority? So in the world we have seen so many people in the line of the education. They want to follow to get these degrees, one degree after another. And those who want to be wealthy, once they get rich, they are making more so to become richer. And once they get a higher ranking post, they are making further to become better, to get better posts. So in that way, worldly people are trying to get all the goodnesses or the prestigious qualities from Lokiya or mundane. But however one is looked up from the Lokiya or mundane side, but if he did have, or one did have some kind of fault, or with his conduct is impure, and he has no consideration of others, especially within his reach, if he has committed any kind of immoral, then however that person is prestigious from the pose or from the look, but he is not worthy to be praised. So that's why Sarah says, to which way of life are we going to choose? Do you want to become a prestigious person, but inner core is rotten? Or you don't have any quality of prestigious quality from outside, but your life is faultless and no blemish, and you are not hurting to oneself as well to the others. So because of this purity of life, then you become automatically you become a virtuous person. But however one is holding the prestigious post in the worldly field, but if one fails to observe any kind of morality or breakage in the morality is there, then that person is a wild and inferior kind of human being. Although you may not have any kind of worldly wealth, but you train yourself to pure from deeds, speech and thoughts, then you become a real faultless and virtuous person. So to these two ways or two kinds, which way are you going to choose? If you choose in accordance with your like, it is not proper, but you have to choose the suitable way. The suitable way to choose means it is to take up the mind training work called Satipatthana Dhamma practice. So this Satipatthana Dhamma practice is the kind to make a person to become a virtuous person, as seriously expounded by the Lord Buddha.
စေ့စေ့ဆက်ဆက်ထိထိမိမိအောင်မြင်မြင်မှတ်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအောက်တန်းစားအကုသိုလ်တရားတွေကိုအတားစီးရနေပါတယ်အောင်နိုင်နေသူဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဆိုရတယ်နော်တတိတလုံးလက်ကင်သုံးအာလုံးကိလေအောင်နိုင်ပြီဆိုတာပေါ့လေတတိတလုံးပိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အနောက်ရှိကိုယ်တွင်ရုပ်ညံ့တဲ့အောက်တန်းကြတဲ့ကိလေသာတွေကိုတတိကောင်းသလောက်အောင်နိုင်သူဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့အဲ့ဒါလိုအောင်နေအောင်ပြုလုပ်လို့ရှိရင်ဒါကိုယ့်ကိုယ်ကိုအောင်နိုင်သူပါပဲအဲ့တော့ကိုယ်ရင်းကကိလေသာတွေကိုဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပွားများခြင်းအားဖြင့်အောင်နိုင်သူများဖြစ်အောင်ကြိုးစားပြီးတော့ပေါ့လေတကယ်အာမခံချက်ရှိတဲ့ပျော်ရွှင်မှုရအောင်ကြိုးစားနိုင်ရပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းဒီနေ့တရားအဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် When there's a full security is present in one, one is freed from any kind of disturbances. To free oneself from the disturbances means to each and every occurrences or to each and every present moment we must be able to guard with sati as this sati should be spreading over or covering over or enveloping over onto the object. So if we can observe and live at that present moment from present moment, then that way of living from time to time is we are getting the guardianship from sati or mindfulness. So that means that sati or mindfulness is enveloping onto ourselves. If the sati or mindfulness is spreading or covering or enveloping to oneself, then you are a secure person. Once you are a secure person, there is no more of disturbances. If you are freed from disturbances, your life is at peace. So this way of peacefulness is the only peacefulness with guarantee, and a true happiness will be obtained by one. So that's why to attain this true happiness, we need to focus to each and every occurrence with mindfulness, and if we are noting in that manner, we are having a guardianship from sati or mindfulness, just like a guard. So Sarah explained this is the important fact, that is, to each and every occurrence of the present object, we must note it carefully, with due respect and attentively, so much so that that noting should be a successful noting. So only in that manner you will attain the security in yourself. So Sarah cited the Burmese phrase, and that is, if one is able to hold means a major fact in sati or mindfulness in one, then you are able to conquer all the defilements of kilesa. So in that way, if you can do a practice, you will become the conqueror to yourself, or you will become a winner of yourself. So this is the only way to attain the true happiness. Now as the time is up, Sarah says he comes to the conclusion of his talk, and Sarah blessed to all the meditators that may you all be able to practice diligently so as to achieve the guaranteed happiness